Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza nendaba kaAshley Duprez umfana omdala nawukhumula into yokubana ke iKaizer Chiefs ke yenza inzame zokubana imbhekise phaa kuqela ke leStellenbosch. Nawukhumula into yokubana ke uDuprez lo wayedlalela ke elaa qela leStellenbosch, kulapho ke iKaizer Chiefs yambona khona. Kodwa ke xa kuphinda kubuya indaba zithi iKaizer Chiefs sithi seyifuna umkhulu ifuna umbhekisa kwela qela, iphinde nayo icinga into yokubana ngeke mayike iphinde ke mbambe, mhlawumbi kusekhonto engaphinde iphume apha ke kuDuprez. iKaizer Chiefs ke ngokuthiwa ke iphakathi kweBhayi neTinarha, intaka mpuku ayikazazi into yokubana ke uDuprez lo mayimenze koluphi uhlobo, ifuna ukumsa kwiStellenbosch iphinde kwayona imbambe, ingavuma ukumnikeza ncakasana, iphinde benenjongo zokubana ingathi ingaphinde iqhubeleke imsebenzise. Sisazawuva ke yona nto izawuza neKaizer Chiefs ncakasana ke noAshley Duprez lokubana ke ingaba kwenzeka ntoni na phakathi kweKaizer Chiefs kunye noAshley Duprez. Kodwa kubalulekile into yokubana ke iKaizer Chiefs befuna ukumbhekisa phaa kwelaa qela kwelidlalela phaa iStellenbosch. iStellenbosch ke asikathatha isigqibo sithe ncakasana ngoAshley Duprez. Iyaphinda ke iKaizer Chiefs iphinde iyazikhanyela kwezo ndaba, iyazibetha, ayivumi into yokubana aphinde abheke phaa kwiStellenbosch, irhalela ukumgcina futhi isenenjongo zokubana ingathi ingaphinde iqhubeleke imsebenzise. Into kaDuprez neKaizer Chiefs ke isame ngolo hlobo ke baphulaphula thina ke sithe sabe sayifumana okwangoku. Sayibona ke le indiza phaa kwa-social media intantayo kuthiwa iKaizer Chiefs befuna unikisa koGeorge Mahlowu kunye ke noDuprez izawufumana inkwenkwenyana engiphile phaa kwiqela ke leStellenbosch. Namkhumbula ke le nkwenkwenyana into yokubana ke abantu abanintsi ke baye bayithathela phezulu ke loo ntetha. Asiphikisi ke thina ke sithi ayikho loo nto, kodwa kule ndawo sikuyo thina esikufumanayo ngoDuprez yinto yokubana umfana omdala iKaizer Chiefs ayikakwazi uthatha isigqibo ngaye esithe ncakasana. Asikayifumani ke le yokubana ke ibifuna utshintshisa koGeorge Mahlowu kunye ke noDuprez ibasa kwiStellenbosch. Asikayitholi ke leyo. Esikwazi ngoMahlowu into yokubana iKaizer Chiefs isiqhawulile isibhambathiso phakathi kwayo noGeorge Mahlowu, ayisawuqhubeleka ivuselele icontract yayo noGeorge Mahlowu iKaizer Chiefs. Contract kaGeorge Mahlowu bephelwa lapha ke nge-30 kaJuni. Andikhumbuli ke nomdlalo ophelwe icontract angaphinde iKaizer Chiefs benesibini sophinde imtshintshise. Ayenze sense loo nto leyo. Leta sithi ke asifuni ukuziphikisa ezo ndaba, ngoba kaloku abazaziyo bazazi ukuthi bebezithatha phi. Okubalulekileyo thina sithetha lesiyaziyo siyivileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs noDuprez ayikasithatha isigqibo esithe ncakasana ngoAshley Duprez. iKaizer Chiefs iyafuna ukumsa kwiStellenbosch iphinde imbambe, ingafuni ukumsa. Nako ke sokufumeneyo ngoGeorge Mahlowu, iKaizer Chiefs ithe ayivuselele icontract yayo kunye noGeorge Mahlowu. Kwaphela kanjalo ke baphulaphuli, asiphikisani ke nokuvelileyo kwabanye abantu. Ningangena ke nani ke baphulaphuli nitsho ke nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.